Zwa zwino ri livha kha vhupfiwa ha vhaṱaleli nga tshiwo tsha u ṱhaselwa vhaṱhannga vha vharema nga vhanna vha vhatshena nga ḓuvha ḽa Khirisimusi fhaḽa Mossel Sport Resort nnḓanyana Bloemfontein. Vhupfiwa vhu tevhelaho ndi ha vhaṱaleli a si a SABC. Zwiito zwa tshiṱalula zwo kalulaho ndi soko vhona ungari hevho vhatshena kha vha dzhielwe vhukando vhuhulu nga maanḓa. Zwine zwa amba uri kha vhatshena na vharema u ṱalulana a hu nga a hu nga dovhi ha fa na luthihi. Nṋe nda ndi tshi ri zwino ro wana mbofholowo zwi ḓo fhela. Ndi khou sokou tou pfesesa uri mapholisa vha ḓo shuma nga maanḓa u swikela vha tshi fara vhaiti vha izwo zwithu. Khothe futhi ya dovha futhi ya sumbedzisa na kha lushaka uri ni zwe vha ita a si zwine zwa fanela uri zwi itwe nga vhathu kha ḽino shango ḽine ra khou tshila khaḽo. Ndi khou sasaladza zwiito hezwo zwo itiwaho nga havho vhatshena. Nṋe ndi khou ri mulayo kha u shume sa vhunga ro no vha kha muvhuso wa demokirasi. Nṋe ndi vhona uri tshigwada tsha vhanna havho vha vhatshena tshe tsha ṱhasela vhaṱhannga vha vharema kha tshi tou fariwa. Zwine vha khou ita zwone ndi tshiṱalula, vha khou ri humiselisa murahu nga maanḓa. Nṋe ndi vhona a mafhungo a si avhuḓi na luthihi o itiwaho nga havhaḽa vhaṱhannga. Zwe vha ita zwone zwo khakhea nga maanḓa ngori ri khou tshila kha shango ḽine ḽo vhofholowa. Mafhungo a khethululo nga lukanda a thi vhoni uri a ḓo fhela, ri ḓo ḓi dzulela u amba ngayo u ya hoya vhatshena vha tshi khou ri tambudza riṋe vharema u swikela hu tshi tou vha na mulayo wo khwaṱhaho wa uri ane a wanala o ita zwiito hezwo u ya gwevhiwa a dzula dzhele miṅwaha minzhi ha litshwa hezwi zwa uri u ḓo tou badela masheleni o raloho. Hezwi zwithu zwo iteaho zwi to amba uri fhano South Africa tshiṱalula tshi kha ḓi vha hone. Nṋe ndi vhona uri muvhuso u tea u lwa na vhathu vhoṱhe vhane vha tshila vha tshi khou ṱalula vhaṅwe vhathu.